Чылдың май 1 байырлалында «Хүреш» стадионга «Сүзүүм – театр, күжүм – хүреш, чүрээм – Тыва» деп Виктор Көк-оол аттыг Национал театрның артистериниң эрттирип турары тыва хүреш маргылдаазы бо удаада база солун болгаш көрүштүг болган. Коргуш чокка бурунгаарлаар хояр, кезер аргаларлыг, хову-дагга мандып өскен кошкар девии девий берди. Хуна девии. Хүрешкени онагларын бүдүре соп, часкап октаар күштүг мөге хүрештерге хуна девиин девиир дижир. Эрте шагдан бо хүнге дээр содаан кеткеш, эзир девиин сорук тыртып девип арткан. Төөгүде артып калган девиглерни төдү сактып девиири-даа берге боор оң. Тоолчураан бурун шагның девиглерин төөгүден читпезин дээш сагындывыс. Тыва хүреш хүрештерден ылгалыры тыны болган девиг ол-дур, утпаалыңар. Ниитизи-биле 90 ажыг мөге хүрешкен. Адаан мөөрейге бирги салыгда бир-ле дугаар октаткан мөгеге тускай шаңналды тывысканы мооң мурнунда туруп көрбээн онзагай болуушкун дээрзин ол хүн чыглып келген тыва хүрештиң мөгейикчилери эскерген. Тываның начын мөгези Баткар Баазанга таварышкаш октаткан мөге Артыш Бопур-оолга «Сүртеткен мөге» деп тускай шаңналды Тыва национал тонну театрның хоочуну Мария Сандак тывыскан. Бир дугаар ушкан мөгени шаңнаар деп бодал болза, бо театрның база бир артизи чораан, бо хүн болза бистиң аравыста чок Шаңгыш Монгуш деп артистиң бодалы турган аан. Бир дугаар ушкан мөгени база шаңнаар болза эки дийин деп. Чүге дээрге ол улуг мөгеге тааржыр боор аан, албан ол ам рейтинги аайы-биле улуг күчүтенге таваржыр боор, улуг чааннар, арзылаңнарга таваржыр боор. Ынчангаштың бир дугаар ушкан мөге дээрге-ле ам аныяк мөге боор аан, колдуу ындыг болур. Бөгүн база ындыг болду. А ушкаш, муңгарап деңгеревес кылдыр. Ол аныяк мөгеже бис келир үеде бүзүрел-биле көрүп турар бис аан. Кижи болза ам бир дугаар ушкаш эпчоксунгаш эгелээш, хүрешти каап болур аан. Ынчангаштың бис болза ам ону деткип, моон соңгаар болза ам хүрежин салбазын дээштиң бүзүрел-биле чер иезин бир дугаар даянган мөге, хамык чонну сүртеткен мөге деп ындыг шаңнал болуп турар. Тыва национал театрының база мурнундан. Май 1 байырлалга тураскааткан тыва хүреш турниринге бешки, сески шаңналдыг черлерге Сүт-Хөлден Каң-Болат Куулар, Таңдыдан Херел Сагаан-оол, Дайлуун Оюн болгаш Барыын-Хемчиктен Айдемир Саая олар төлептиг болган. Үшкү, дөрткү шаңналдыг черлерни Чөөн-Хемчик кожууннуң төлээзи, Тываның начын мөгези Кежиг Ооржак болгаш Таңды кожууннуң төлээзи Амир Ховалыг чаалап алган. Аарыг-хамчык соонда сөөлгү 2 чылдың сөөлүнде бо чылын болза хүрешти организация эрттирип турары хөгжүм-шии театрының артистери бедик деңнелге театрывыстың оружулар-биле катай хары эрттирип турарын таарзынып, адап, кайгап дыштанып орар кижи мен. Чылдың каяа-даа хүрешке үргүлчү кээп көөр кижи мен албан. Ам мырыңай Байкаксайдан кылаштап кирдим. Кылаштап келгештиң шуут кээп көрүп турар мен. Владимир Смокиновичтиң адын болза бо стадионнуң ады кылдыр адап турарынга болза өөрүп турар мен. Бо хөй үезинде, хөй чылдарда болза бо хүреш болза эрттирип келген кижи мен. Ам бо чылындан эгелеп бо көрүкчүлер аразында хүрешти көрүп эгелей берген. Эрзин кожуундан Тываның начын мөгези Баткар Баазан, Улуг-Хем кожуундан Тываның арзылаң мөгези Айдың Монгушту октааш, май 1-ге тураскааткан тыва хүреш маргылдаазынга шүүп каан. Шаңналдыг черлер кирген мөгелерге шээр мал, хой болгаш чылгы мал, чүгүрүк аъттарга чедир тускай шаңналдарын тывыскан. Мерген Ондар, Буян Оюн, Айдаана Синдегма, телекомпания «Тыва 24».